السلام عليكم اصدقائي صديقاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبه لهذا الفيديو غادي نهضر على لو بروسيسوس بودجيتير. il existe 3 phases. بالنسبه لهذا البروسيسوس كاين عندنا une phase d'élaboration, une phase d'exécution, une phase de contrôle. المهم نبداو التروازيام شابيتر ديالنا اللي هو لو بروسيسوس بودجيتير اللي كيتكون من 3 فاز: une phase d'élaboration, une phase d'exécution, une phase de contrôle. بالنسبه لا بروميير فاز اللي هي لا فاز ديلابوراسيون فيها دو فاز دو بريفيزيون اللي متعلقه بلو غوفرنمون، سيتادير كوا لو غوفرنمون كي بريفوا. بالنسبه لا فاز الثانيه اللي هي لا فاز دابروباسيون متعلقه بلو بارلمون، سيتادير كوا دابروباسيون يعني c'est l'autorisation, c'est le parlement qui va voter et aussi qui va valider. كاينين deux étapes. بالنسبه للبروميير étape préparer le document budgétaire, prévoir les ressources et les charges, c'est l'affaire de l'exécutif. هنايا كنهضروا على le gouvernement qui prépare le document budgétaire, qui prévoit les ressources et les charges. بالنسبه للدوزيام étape اللي هي autoriser اللي قلتلكم autoriser ولا approuver, donner une consécration juridique au budget, c'est l'affaire de législative. المهم غادي نهضروا على la préparation du budget. La loi de finances est d'abord un projet de loi. هو قبل كل شيء هاد la loi de finances هو est un projet de loi. Elle n'est jamais une proposition de loi. هو ماشي proposition وإنما كيتعتبر projet. عندنا le rôle du ministre des Finances et le rôle du chef du gouvernement. غنتعرفوا على الدور ديال المينيستر دي فينانس. le rôle du ministre des Finances شنو تيقول؟ en sa qualité du chef de tous les services fiscaux, il est le mieux placé pour apprécier les limites des prélèvements publics. شنو تنقصدو؟ انه بالصفه ديالو يعني هو الرئيس ديال لي سيرفيس فيسكو، فهو في وضع يعني هو اللي في واحد الوضع اللي هو افضل لتقييم هاد حدود ديال البريليفمون بوبليك، يعني هو في المكان المناسب. كاين عندنا واحد الدليل بالنسبة ل 15 avril, le ministre invite les ministres à formuler leurs propositions. يعني في 15 avril le ministre يدعو الوزراء باش يفورميلي يعني صياغة leurs propositions، اقتراحاتهم ولا اقتراحهم. بالنسبة ل 31 juillet au plus tard تتكون centralisation des propositions. كاينين دي procédures. بالنسبة للبروميير procédure circulaire du ministre des Finances, règles de forme et de fond. Des réceptions, les ministres demandent à leurs services centraux et extérieurs de centraliser leurs demandes de crédit. Troisième procédure, centralisation du ministre Finances. Quatrième procédure, examen détaillé par la direction du budget et négociation avec les ministres. آخر حاجة, élaboration du projet initial de la loi de finances. Donc, في هاد l'élaboration budgétaire اللي دابا تنهضروا فقط على لو غوفرنمون اللي داخل فيها لو رول دو مينيستر. شنو تنقصدو؟ يعني هي المرحله التحضيريه او التطوير ليلابوراسيون إلابوري تطوير الميزانيه، سيتادير ايفولوي. هاد اعداد الميزانيه من قبل الحكومه اللي كتسمى من طرف لو غوفرنمون كتكون من واحد الدوره ميزانيه circulaire du budget من وضع واحد التفاصيل ديال لي روسيت اي لي ديبونس اللي توقعناها، اللي توقعها لو غوفرنمون كي بريفوا، و اوسي لي ديبونس النفقات المخططه اللي كيتمكنوا الوزراء والاداره
من إجرائها خلال هذاك العام المعني، وفي الاخر كيقدموها لو بارلمون. هاد المسؤوليه ديال اعداد الميزانيه ليلابوراسيون بودجيتير كتتم على عاتق السلطه التنفيذيه ليكزيكيسيون، اللي هنايا داخل لو غوفرنمون، بعباره اخرى الحكومه الاقليميه. هاد الحكومه في الواقع مسؤوله عن اداره الكيان الاقليمي، لهذا كتحتاج لوسائل ماليه، لي مويان فينونسيير. المهم تقع هذه المسؤوليه ديال اعداد الميزانيه اللي هي ليلابوراسيون بودجيتير حصريا على عاتق السلطه التنفيذيه اللي داخل فيها لو غوفرنمون ليكزيكيسيون. بعباره اخرى ان هي الحكومه الاقليميه. هذه الحكومه الاقليميه في الواقع مسؤوله عن اداره الكيان الاقليمي، لهذا كتحتاج لوسائل ماليه. في كل عام شاك اني كيرسل هاد وزير الماليه والميزانيه واحد التعميم كيحدد المبادئ التوجيهيه. شنو فيها هاد المبادئ التوجيهيه وعلاش؟ لاعداد مقترحات الميزانيه للسنه الماليه التاليه. Les prévisions pour le personnel sont calculées à partir des états effectifs. هاد التوقعات بالنسبة للبيرسون كتحسب انطلاقا من هادوك البيانات الفعلية. دابا كيبينوا لك كيفاش كتطور هادوك النفقات، كيفاش كيتطور. Les prévisions pour le personnel sont calculées à partir des états effectifs. Les dépenses d'investissement sont conditionnées par l'exécution du plan. L'évaluation des recettes est les plus complexes. Les méthodes d'évaluation automatique, la règle de la pénultième année. كيفاش هاد les méthodes d'évaluation automatique يعني طرق ديال l'évaluation automatique la règle de la نطبقوا هذيك لا ريغل ديال لا بينولتيام اني اللي كنت هضرت عليها ديجا متعلقه بالانفستيسمون. بينولتيام يعني بليزيور اني. كاين ثاني حاجه لي ميثود ديفالواسيون سوبل ديفير فاكتور. دابا غادي ندخل لو غوفرنمون من بعد لو مينيستر دو فينانس. l'intervention du chef du gouvernement. Le projet de loi de finances doit être arrêté en conseil du gouvernement. Là apparaît le rôle politique essentiel du chef du gouvernement, arbitrage budgétaire, et par la suite en conseil des ministres. مهم ثاني حاجة هي vote du budget. أنا مازال داخلة في l'élaboration budgétaire. كنت هضرت على لو غوفرنمون في الاول اللي هو لا فاز دو بريفيزيون ولا فاز الثانيه دابروباسيون اللي متعلقه بلو بارلمون. دابا فاش تنهضر على لو فوت يعني تنقصد لو بارلمون. هنايا راه دخل لو بارلمون فيها البروسيدور اموندمون اي فوت. بالنسبه بروسيدور كيفاش كتتم قدام لو بارلمون دوفون لو بارلمون شنو فيها دو بروسيدور. بالنسبه للبروسيدور الاولى بريزونطاسيون دو بروجي devant les deux chambres réunies, la chambre des représentants et la chambre des conseillers. المدة هي 70 jours avant la fin de l'année budgétaire en cours. Deuxième procédure, chaque chambre se réunit par la suite pour discuter et voter. بالنسبة لا chambre des représentants شنو كيتم فيها examen par la commission des finances. كنت ديجا هضرت عليها انه كتفوت من طرف la commission des finances. deuxième chose séance plénière اللي كتعني جلسة عامة. لو فوت كتم في 30 jours. بالنسبة لا chambre des conseillers examen par la commission des finances séance plénière vote 22 jours. عندنا des possibilités. بالنسبة possibilité 1 les deux chambres acceptent le projet
le projet est alors adopté. Non. بالنسبة le deuxième représentant قالوا oui, les conseillers votaient oui, mais modifiant le projet voté par les représentants. Donc le projet non adopté. Les chambres des représentants adoptent en dernier ressort le texte examiné les 15 articles 84 de la Constitution. Si au 31 décembre le projet n'est pas voté, في 31 décembre يعني في الآخر ديال l'année, le projet n'est pas voté ou n'est pas promulgué. شنو غادي يوقع؟ Le gouvernement غادي يدخل. Le gouvernement ouvre par décret. Décret اللي هما المرسومات. Par décret les critères nécessaires au fonctionnement des services. D'abord, نهضروا على les amendements اللي داخله في le vote. Les amendements ne sont pas au fonctionnement des services. بالنسبة les amendements اللي داخله في le vote, les amendements ne sont pas recevables. Recevables يعني acceptables, ne sont pas acceptables. Lorsque les amendements هما التعديلات يعني هاد التعديلات يعني ما كيتقبلوش فاش يكون نتيجة هاد la loi de finance إما la diminution des ressources soit la création ou l'aggravation d'un change public. اللي في l'article 77 de la Constitution. آخر حاجة هي le vote, la partie ressources d'abord, la partie charge ensuite. إلا كنتو عقلتو في الأول شنو كنت هضرت على لي ديبونس هما الأولين عاد لي ressources. دابا لا, دابا لي ressources d'abord, la partie charge ensuite. modalité article par article. تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو وقدرت نوصل. هذا هو الهدف ديالي في القناه, هو انني نبسط اكثر. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين وتبارطاجيو لي كومونتير وايضا لي لايك.